UDP! UDP! Mat kreh kam yong nga kani ka por ni sumar jar ba de la poi kam jingjop. Khai im ka state Meghalaya de bit wan. Yow tap ya ka leakage yong ka resources yong Meghalaya. Nang ba ka revenue wa generate wa yoh lai ka kam to lai cha ka state government wa cha ka council. Kata wa ban kong war wan wa la poi ka jingthong ka jingjop wan ni ko. Pyrchang la ka education policy. Na wa yow e lad i khon i dang khian la do, hadooh 14 snem yow e ka free education. Nang wa ki bei ki pa i apply skor i khon ki yow lait i jingsi yow lait. U lutsan na kata na muna. Ni da on ko. War wan da ka jingthrang nga to wa ka Iawmusiang to pyndep ka lyngba ini wan ki scheme lyngba sorkar. Ai skhem jan ka scheme under donors, under NLSPR scheme. Ai jingpyrkhat yong nga jan da lap su yani. Tæ lada poi ka thong ka jingjop, wan rah la ka state fund nang wa ya pyndep yani ni Iawmusiang katkam ka man, katkam ka plan, ka plan mynchwa. Ka sukubin ka mat ka kwah pyndep ya kani ka thaw Nojhep. Ka wa ki man bei ha poh ka chnong Jowai. Stom jingmut ki wow noh ya ni jhep, hadien wa dep lum blang ki ni yung sem. Ntoh wa suk ki wow chong wow thiah ki. Ai jingmut jingpyrkhat ki em bai jingtah wa cheiwon wi noh ya ni jhep. Nga la poi ka thong ka jingjop wa yoh ai bor. Hapoh ynru bnai u sdang u kreh u fence, u klam biang kitæ ki san ki chnong kitæ ya Mynkjai, wa District Council, nang u yow chna pynmiat ya fence ya do tor kom. Hadien de fence yow chna ka furnace ka tor kom, yow yoh khang ya tu jhep, ya ka tu ka jhep, u mi ne tu ni. Daw, tu la ban hei ju por, sa ka bi dong ka compost plant. Yow le, yow tliat ki ni jhep. Le jhep, u jakhlia. Yow pynkylla pynsa i kam ong ha ka last election, from waste to wealth. Ini toh i jingangnud wa sa ka wi le ko kwah toh wa ki ba duk duk ki em hapoh sodong yong ka tu Jowai constituency. Ym ju yoh card ration ki de ko tor kom. Ya kini le u thoh ki lad wa pynbiang card ration ki khnang wa yow im ki, yow suk ki, yoh ki pho rap ko dor, yoh pho sorkar u makna teng teng. Ya kini toh i jingangnud, sa ka wi wan i jingangnud i jingthrang nga toh wa kammon u wanrah ya ki scheme, wa toh ya ki yung u duk u duk. Ba ka central government em ko ka ministry ko e kini ki yung u duk u duk. Ko ye pan ki spah ki spah tu ki sum pan, lada i chan tu ki pan. Ba wa yu wa lai ka leng sodong ka constituency, yong i tu Jowai constituency. Wa lai charo chakiar, bun wa ki yung, ki chong ki lok, bun na chram, ki chram yong ki ker ki snieh byrthap, halor ki snieh byrthap dat ki korben, la jrong tymmoh da ki tarpal, bun sien i por ka mariang, i por ka liur, jur slap jur khria, thap ka um, liat ka um, spoh yung poh sem, em thaw thiah thaw dem ki khon ki kti yong ki de tor kom. Ini toh i jingangnud jingthrang nga wanrah, lyngba ka IAY scheme, lane kani ka PMAY scheme ko da kylla pyrtuit i kani. Ini toh ki scheme yong ka central government kiwa men lada tip i pan nga sñiawthooh lyngba ki guideline ki phær phær. Lada ye u bud din katkam ki guideline yong ka mem jingeh wan pan. Lada em than hei bor ka state de, ka planning department mem jingeh wow go through ki wan ki wan ki scheme yong i wow rah chibeli stai. Ba bun sien u em District Council, la District Council ym ju rap yoh ki scheme wow ya lai lyngba ka planning department. Ba ya ka District Council ju look down ka state government. Neini daw, lada em i ha state da ka u MLA, ka u minister yong ka state, lada wan i ka jingjop, wan i ka bor, ka planning department yow clear ki project yong nga, yow toh li pan ha jingtoh ki paidbah. Sa ka wi le kwah u chna yow surok ha sodong yong ka chnong Jowai. Nang wa yow link ki internal road, internal road cha ka surok yow clear yow ease kani ki congestion wa ta ya ka lai ka wan yong ki paidbah kani. Wi la mi na Kim Sniang tai, la do mi Myntdu, chimpor ki dong mynta kani. Yow clear kini, yow ease kani congestion, i em i ka plan i ya ka party UDP wa yow leh ni bynta wow bit wow biang ka chnong ka thaw. Sa kawi leh ka um bam um dih toh, tip i em ka JJM, ka scheme central. Deiwa i daw thooh jooh ki lad wow pynbiang chooh chooh ki um bam um dih ha man ki thlu yung, khnang wa ki yung ki sem yow suk ki, yow lait ki thooh um na jngai. Kini toh ki jingangnood yong i. Wa ha ka jooh ka por leh, sa ki toh i kam khynroo khyllood employment. Employment toh kawa u ktah ya ki manbei manpa, hadien wa dep lai skur ki khon ki kti yong ki, hadien wa pynlut ki phaw phaw lak, u yoh ki degree u phær u phær. Ta ha kani ki kti, ha kani ki por wa dep, chadien wa gruñ chadien, dooh kam dooh jam ki khon ki kti yong ki. Sñiaw i ka bai ka TMC ong ka, yow e kam ka 3 lak tylli la pynjop ka. Sñiaw i ka bai ka NPP, yow e kam e jam 5 lak tylli, yow yoh kam ki khon khynroo khyllood yong i. Hynrei nga ong phi paralok, kani ka sorkar wa kani hapoh jingyalam yong ka NPP, hapoh jingyalam yong Honorable Chief Minister wa em burom i u Conrad K Sangma, em ki post ki vacancy kani jan em ki kam 10,000 tam. 10,000 tylli ki vacancy, i leh ym ye khut advertise tang kitæ. Yow krum kular kitæ ki 5 lak, wa tang kini 10,000 ym ye pynbiang. Nga ong phi kani toh ka jingpynbieit ya ki paidbah pynthymme man ka 5 snem, kam ong Bah Prestone. Ngi ki politician ngi pynbieit ya u paidbah man ka 5 snem. Paidbah ro ngop beit man ka 5 snem. Ym hoi de chah pynbieit kamtu. Ba i da sian i da che, ka jingpynbieit toh pynkut noh ya kani chakhmat. Khnang wa lada yoh i ka bor, i kani ki 10,000 tylli wa advertise ka kani post, hadien wa tap i ka resources yong ka Meghalaya, yow biang ka yarong poisa, yow ku ka economy yong ka state da wi tawan, yow biang ka yoh ka kot, dep yow advertise ki kani post, yow khut kreh ki khon khynroo khyllood yong phi, khnang wa yow yoh kam yoh jam. 10,000 tylli ki post, ka jingyarap toh ko khroo ya ki paidbah, ya ki khon ki kti yong ki nongchong chnong ha ka tu Jowai constituency ne ka state Meghalaya ka roh. Kini toh ki jingangnood ki jingthrang nga wa wanrah ya ka roi ka par ha jooh i por, wa pynbiang myntoi, khamtam ki surok luti ki seiñ, ha u lai chnong kyndong, waroh ki surok, waroh ki luti ki syngkeiñ, jet da pra i. Ya kini ki surok mem u chna. Kani pyrchang ki biah ja ha ini sor Jowai. Lada pait phi Mihmyntdu tæ, tang chi bnai ym em dap ro luti surok. Wow psiah na highway chapoh chnong. Tang chi bnai ym em dap pra u surok. Kini toh ka quality of work wa kreh ki contractor ki u katni. Ym em lai ki katkam ka specification yong ka PWD. Neitæ daw jet pra kamni beit. Ym yoh i ka jingkreh, ym yoh i ka jingroi jingpar, ka quality ko bha ko miat. Neibynta wow suk ki nongchong chnong yong ka tu Jowai constituency. Kini toh ki daw kiwa kwah wa kreh ha kani ka 5 snem, lada ki paidbah, nga buh ka jingkyrpad ki paidbah, sñiawbha, sñiawbha, ham pynsep ai ka ka vote phi ha kani ka por. Sñiawbha ya krehlang, ya wan dei wi jingmut, dei wi nani jingpyrkhat. Nang wa poi ka thong ka jingjop, yow ye pynurlong ya kini ki jingangnood, jingthrang nga, neibynta ki khon ki kti phi, neibynta ka lawei yong ka ri wa ka jaitbru wa maya yong i. Neibhah yoo i, ha kani ka 5 snem ko kani, ka tu Jowai constituency man ka constituency ko dooh jingkyrmen. Ko ym em jingkyrmen de katkam u kular ki heipor 2018. 2018 ka jingkular toh ki waheh ki kamai. Tang manda kut ka 5 snem waroh sep ai. Neitæ daw nga phi, e lad ya nga, sñiawbha, paidbah nongchong chnong ka tu Jowai constituency, sñiawbha e lad ya nga wow chakri phi ini ka 5 snem. Deiwa hok, deiwa burom, khnang wa ini ki jingangnood jingthrang nga i pynurlong hapoh ka 5 snem. O bun i ki ong ya nga, ong ki, boi kat kiti ki jingkular mi ym ye pyndep. Nga ong nga, ham booh de jingeh hakhmat. Nga jooh kreh, nga sñiawthooh i bor. Lada e lad nga 5 snem, nga ye pyndep ya ki kam ki jam kiwa nga angnood u pyndep ha ini ka 5 snem. Tæ da kini ki kyntien ki jat, e khublei phi, e wa buh ka jingkyrpad ya ki nongthap vote. Da plat, dap 18 snem chaneiñ, ki nongthap vote ha ka tu Jowai constituency. Kyrpad ya phi, sñiawbha e lad ya nga ini. Dei mynsiem sñiawrit, dei mynsiem sñiawkhian. Kyrpad ya phi, dei mynsiem u tip bru, dei mynsiem u tip Blai. Ngooh phi hapoh ki jat. Yow e phi kini ki jingkyrchan ya nga, khnang wa yow urlong chirup o i paidbah, chirup o jingyakhmat yong Blai Kynrad wa khlieh tam. Yow yah luti wi dei u khooid dei u miat, yow beit luti ki syngkeiñ i, yow poi ka thong yong ka jingjop, khnang wa kini ki jingangnood jingthrang nga neibynta ka ri wa ka jaitbru yong i, yow im, yow suk, yow sah, yow urlong ki, yow ye pyndep hapoh ini ka 5 snem. Khublei chiboon.